Thilɛ mi di̱i̱t, tɛth lɔaac ni jɛn kɛ New Year, Happy New Year to everyone all over the world. Especially Africa right now, it is New Year for you guys. So anyway, everything will be okay coming year. So Happy New Year to all African, because right now it's New Year, 2026 in Africa. So still yet, we have some hour, maybe 7 hour, I don't know yet. So before we get into 2026. Ɛn bia te mal, a New Year yɛn ji̱ Africa. Mɛn dee lar yɛ wä tiɛt ciaŋ wäri kɛ kui̱ ciɛ man kɔn cual bärä. So bä ben ŋä la video ni walɛ. Tami ci nɛy thiak wä nɛy New Year. Ŋot New Year kä nɛy tɛmɛ. Kɔn tɛmɛ cɛ rɛ thaadi ŋot ɛlɔ. So mɛ lar wä dee jɔŋ yɛ wä pal lɔcdun piny. Kua puth ni kap cuɔ̱ŋ. Na rɔ ci blame. So duɔr mi ci gua̱a̱r jiɛk na rɔ diɛn blame, please. So dee advice ni yɛ na rɔ ci blame. So kɛn ciɛ man kɔn bär kɛn ni kɛn. 2026 bi ɔw ci kuut, bä wä kuut ba wä cuɔth, ba wä cuɔth. Banɛ ta̱a̱dɛ dɛl guec. Junub Sudan ti rol buny gua̱a̱ cäŋ Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Bɛ go̱o̱r ɣöö thilɛ ram mi bi Nuɔ̱ɔ̱ri nyɔk nyuut nyɔk. My message to you yɛn dhɔl diaal a te piny, please stop blaming on social media. I̱ ciɛ ŋak, i̱ ciɛ ŋak. Kɛnɛ cä la yɛn in ti ɣöö mɛn däk Gambɛl ɣöö ciɛ ŋak, ciɛ ŋak. A jɛn guic yɛn ɛn ɛ kuäär, lun te kɔn kɛ riɛk problem kɛ jɛ. Kɛ cäŋ kuäär ni dee lät gua̱a̱ la yath thi̱n ciɛ ŋak lo̱k kiɛn, a jɛn ɛ moc kɔn problem ca lat yɛn ɛ wa. So my message, so leave all the blaming on social media. Just be happy because we get into new year right now. So coming 2 month or 1 month upcoming, so we'll have a decision. So the peace will come in Gambela through what? Through whatever. So I know if they don't accept peace, so we will decide in coming new year. So just right now, ignore everything. So kualɛ mɛn bia ŋa̱c bä yɛn ji̱ thär päm ni in new year tɛm ta̱a̱ dɔriini. So mɛn dɔ̱diɛn tɛn in thi̱n ɛn ɣöö yɛn in kɔn jaal duɔ̱p mi thilɛ kum mi jäl kɛ yɛ kɛɛl na ci rɔ tol rɛy duɔ̱p. Kä bär cikɛ luny ŋa buɔl cia ŋa̱c already. Jɛn kɛl in dee lat jɛ. Ɛn ko̱r mɛ tɛɛr kɔn mɛ ciɛ ko̱r ŋak kä ciɛ ko̱r ŋak. Ciɛ ko̱r ciɛ rɛŋ kä ciɛ ko̱r ciɛ njan kä ciɛ ko̱r thieni ni di kɔn thiek. Kä ciɛ ko̱r ciɛ waw kä ciɛ ko̱r ciɛ cany kä ciɛ ko̱r gaat ma jiök ka guaŋ kä ciɛ ko̱r ŋa̱t mani nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɔ̱kiɛn. Ko̱r mɛ puɔ̱ny ɛ ko̱r an kɔn diaal. Ɛ ko̱r an kɔn diaal. Mi lun ɣöö kɔn bär yarkɛ ni duɔ̱ɔ̱pdan, yuarkɛ ni business ni. So ɛn täämɛ ko̱r mɛ ma tɛɛr mɛ ɛ ko̱r mi lun ɣöö duŋdan kɔn diaal. Mi tëë ni ri ben ni thɔŋ mi cikɛ bä kä ko̱ i̱ ba bä luäŋ ni na. A ɣöö ca dup ca kɛ yar ca business ni diaal ya bä lɔk. So which mean that ɛ jɛn rɛk kula rɛɛdan in di̱i̱t kɛ ɣöö jɛ la city ɣä kɔn Gambɛl. Ŋäc kɔn te kɔn wardan in diaal. So make sure, please. So stop blaming on social media. Stop right now. Don't blame guy Ja Uber or guy Joe whatever. So don't blame yourself. Just keep quiet. But we will have a decision in coming new year. So make sure right now the dry season is coming. So which mean that everything will be good. So Nuer always they like dry season. Ŋäc jɛn. Ɣöö Nuäär nhɔak ni wec piny kuut. Kä ɣöö Nuäär kärɛ nhɔk ni wec piny kuut. Jɛ ri dɛ. Kä ba lo̱k piny kuut. Guɛ jɛ, mi dee jiöŋ yɛ ko̱r mɛ, ciɛ ko̱r Gaa-jaak, kä ciɛ ko̱r Gaa-jiök. Kä ciɛ ko̱r Nuäär kɛn yɛ lo̱w. Ko̱r an kɔn diaal Nuäär, bar näk ni Nuäär. This is my advice, because blame in kun arɔ blame, muɔ̱ny arɔ ka gaŋ ti thil luɔ̱nɛ. So tɔ̱tɔ̱ palkɛ. Please, leave them. So jɛn dee lar kɛ lam, Nyakɔŋ, yeah, I will call you. Bi cɔl. Cɛ ben kä dɔ̱ŋ ba store gak tɛmɔ cɛ ben. Kɛ dee la rɔ kuk mi tɔt mi dee la puɔ̱nynɛ. La bi for New Year. Anyway, bi cɔl gua̱a̱r tit. Ɣöö min jiök yɛ ɣöö ko̱r mi ciɛ ko̱r Gaa-jaak, yɛ ko̱r Gaa-jiök, ko̱r an kɔn Nuäär, kɔn bar näk ni kɔn. A jɛn message dee kam very important thing. Just leave all blame. Tɔ̱tɔ̱ palä kɛ ba decision jɛ. Ɛ piny kuut. Min go̱o̱r ɛ lɔcdä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö min di̱t ɛlɔ̱ŋ. Min ŋa̱a̱th ɛ ŋa̱a̱th ɛ rɔɔdä. Kän bär kän lacdiɛn i̱ ben. Ɛ piny kuut ɛ ba cuath. Ɛ ba waŋ ɛ piny bi naan riŋ. Dɔ̱ny ni cuŋ nath. So make sure Anyuak, Jow Gila, you are not get away from this crime. So we'll get you. The dry season is coming right now. Even so, you accept the peace right now. So we will not gonna agree with you guys to accept the peace because you make a lot of destruction every year, every year, every year to kill Nuer, which means that this time is our time. We will not gonna accept any such kind of peace, stupid peace. So which means the dry season is coming right now. We will do whatever we want to do. Make sure that prepare yourself to go to Dima Warda. This is the only place where you're gonna stay there. Thank you, guys. Ji̱ ram bi cɔl bi ruac kä bä jiɛn. Ci cɔl i̱ yɔ. Gat nyiet i̱ cɔl i̱ yɔ. Watch out, ci cɔl. Mal gat nyiet. Mal, mal, Brigadier General. Dina ma ruac. Mal di. Eri jina thin mal point de. Mal point de lɔŋ gɔaa ni gɔaa. I don't know, but kiɛn guic na, kuŋ guic na jɔ. Cieŋ guic, I don't know, but kɔ mi di kul rin camera. Ke, go. Ɛn guic rɔɔd, but cieŋ guic, but it's okay, di jɔw du jak. Guan o bo, di cal nɛn bo. It's good. Rin camera, kin rin camera, yeah. La tuɔk sometime. For camera, jɛn kuic ma. Okay. Yeah, go ahead. Mi ti la. Ba mi liŋ jɔw dɔ, ɛn ma dɔŋ de ku mathin. Daw de ji appreciate along kɛ lat dan ɛn lede. Cɛ rɛ mɛ cɛ lar thiaŋ wä community. Lɛ an a dɔŋ lɔcdɛ kä wä community bi lɛt kɛ ci community a lɛn ni jiɛ kä. That's true. Community la lɛt ni jɛ kä run mi jɛ kulɛ tɛ mi ci jɛ run. Bi community bi kul wä ram mi gat cɛ community lɛt kä banɛ jɛ luäk kä situation dan riɛk jɛ tɛ thin ɔ. Ɛn ma bakɛ live video, ba lar ji̱ wä ci lɔcdä jɛ tɛth la guey ji̱ kɛ live video, guey live video ni ku cäŋ cieŋ bä lɔ comment ɛn busy. Mi cɛ wä cäŋ lɛn busy kɛ nyiŋ. Mi ta̱a̱ lɛt guamɛ jɛ ta̱a̱ cɛ lɛ ben lat guamɛ security guamɛ lɛ wä. Cɛ lɛ luar kä cɛ nɛn kä live video dee lar wä bi Kuoth Nhial bɛ ji̱ puɔth brother kä community dan mɛ kä kɔn diaal kɔn Nuɛri kä Nuɛri ŋuan. Ya, ci wä ca yɛ guic guic kɛ ji̱ kɛ lat lɛ di live video mɛ cɛ rɛ mɛ ci mention ci easy ko bɛ an ben thin. Bä mɛ lɔŋ bɛ jɛ lɔŋ. Ca go̱r yɛ ni kɛ pan ŋini mi wä dee gat cua mak gurä mi tɔt. Wä dee bɛ jiɔ ji̱n cu lar live video pɛlɛ. Ko ci friend kä Facebook. Done. Dee bɛ jiɔ live video mɔ cu pɛl kɛ wä tɛmɛ ji̱ kɔn jɛgɛ ti kɔn we are in health. Kɔn Nuɛr we are in hell kä South Sudan, we are in hell kä Naida kä rol buny guamɛ kɛ mi ci tuɔk kä bɛr guamɛ näk bɛr naŋ yɛmɛ. Ɛ dee lar wä, happy new year to you, bi Kuoth Nhial bɛ run ku bɛ kɛ rɛp kɛ mɛ lɛ dee kä community mɛ cu guic wä ca ji̱ guic guic kɛ ji̱ guic kɛ ji̱. Mɛn dɔŋ bä nyɔk mention kui̱ kɛ wä ji̱n mi ci ben kä live video cua ben, but kanɛ nɛn kä ji̱ mi ce̱tkɛ nɔmɔ, brother. Cua wi̱i̱ te wä Nuɛri, Nuɛri kɛ nɛy di jiäk Nuɛri te kɛnɛ, Nuɛri te kɛnɛ mɛ. Kɛ wä mi kuoth Nuɛri kä ji̱ Nuɛr. That mean is, you are Nuɛr. Mi kuoth Nuɛri wä Nuɛri jiäk kɛ ji̱ including wä ji̱ Nuɛr. Mi ku kɔn wä kä duŋ bɛr, duŋ bɛr mɛ ji̱ tuɔk kɛ kɔn ciɛ riŋ kɔn kɔrɔ kɔn ca nɛy nɛn nɛy di ŋuan lɔŋ nɛy di 30 ti te wi̱c. Kä duŋ bɛr. Duŋ bɛr. Kä ci ma a bɛ jek a wä bɛr bä ci kɛn diaal te tekɛ mɛ mɔ. Part of kɛn wä kɛn ni di ci mal go̱o̱r. Mi gui jɛn, mi gui jɛn Gambɛla mɛ dan, mi ci wä Gambɛla mɛ dan. Ci wä kä Kulu 1, kä ci wä Kulu 2, kä ci wä Jɔw, kä ci wä kä kɛn kɛm di kɔn, mi dan te ni kɛm piny duk thin ni. Kɛm mi ti da lat kɔr. Mi ci wä gui jɛ kɛ di ŋa̱c a wä. Thil guam mi jeli ji̱n kɛ jɛ. Ni Mazuria Gambɛla dan, mi ci wä kä Mazuria Gambɛla dan, thil guam mi jeli kɛ jɛ. A thok piny. Thil guam ji̱ likɛ jɛ jɛn wä di ŋa̱c wä kɔn Nuɛri we are living in hell. But ci kɔr bä thiec banɛ rɔ thiec, banɛ rɔ kulɛ thiec kɛ jɛ, banɛ rɔ thiec what is this try to teach us? Ɛmɛ, what is this? What is this try to teach us? Banɛ rɔ thiec kɛ jɛ thiec mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä wä it's all about through kä wä thil mi biɛ luäŋ ni wä jɛn mac jɛn ko̱r. Jɛn ko̱r. Cɛ mi jɛ la la di wä puɔ̱ny ni bar mi jɛ na kun näk kɛ näk ran jɛ na näk jɛ thil wä bi na wä. Ko kɛn ni kula kuar kɛn, kula kuar kɛn ni my classmate kuar näk cieŋ ran garam instructor mɛ wa näk kä ma thɔŋ mi. Kä college wani nyɛn college nyɛn ti wa lat cua näk baŋ kä pɛl ti nan in the middle of lat kɛn mal. Jɛn gɔaa dɛ pay. Nɛ mɔ di guic nɛ mɔ gɔaa kä kɛn bär. Kä dee nɛy dee kɔn nɛy dee jɛn diɔ̱k ciɛ nɛy dee jɛn diɔ̱k ti ca näk nɛy dee jɛn diɔ̱k te wi̱c kä ciɛ den kɔrɔ kä kɔc ciɛ den kɔrɔ. Kuan Nuɛr number Nuɛr kɔn kuay lɛ kui̱c, that mean wä kunan kä 100 ti te wi̱c. The same thing wä ni kä South Sudan ti diaal ti thilɛ mal mi bikɛn thilɛ mal through dialect, thilɛ dialect. Just through ko̱r. A jɛn mi mal ni ŋɔ. Jɛn mɔ bi mention cɛ wä lɔŋ, but jɛn message mɔ bɛ ji̱ lar wä bi lar ji̱ mal kɛ lar yɔ bi wä mal. Wä continue mɛ lɛ di. Community ram kɛ lar a jiɛc mi te mi jɛ guic bɛ rɔ jiɛc cɛ mi lar a jiɛc mi na bɛ lat mi lɛ rɔɔdɛ. Ni mɛ lɛ rɔɔdɛ lɛ rɔɔdɛ lɛ rɔɔdɛ lɛ rɔɔdɛ. I appreciate you so much. I appreciate you so much kɛ mi lɛ di kɛ community danɔ. Brother Dina Muraj. Jɛn mɔ dee ma thibi wä la video. Happy New Year and the same thing to your viewer. Thank you. Mi tëëk mi di thiec kɛ, okay, tëë mi di lar. Ɛ jɛn mɛn lat ɛ thilɛ mi di lat lɔŋ. Ɛ jɛn ɣöö mɛn di lat ni ruac lat di. So mɛn di mi tɔ di lat ɛ kɛ kui̱ ruac lat. Ɛn bär mi nyieth kɛ ɛ cikɛ bo̱o̱th nyɔk a buɔlɛ. Mëë cikɛ mak thia̱a̱ŋ ni mak lar ɣöö ci give up. So cua kueth mi mak kɛ kɛn i̱ kɛ lar ŋun wä ri give up. So kɛn ŋa̱cni ɣöö i̱ ci na cikɛ jiɛn. Thilɛ ni ci jiɛn right now. Ram mi lar ɣöö a bɛ bär cɔl in a wa näk thär päm nɛ kɔn kän kɛ jiɛn. Tha̱a̱ŋ thi̱n kɛ kuak kɛn diaal. So ni ɛn wäär mɛ kɔn bär ŋäc ɛn thoŋ nuäär mi tëë ni wä jiɛn kɛ i̱ bikɛ na wä näk thär päm ni cɛ thia̱a̱ŋ ci nɛy ti ŋuan i̱ ɛ puɔ̱t. Kä ŋueny jɛl kɛ gaat kɛ wäär yuac kɛ gaat rɛy kui̱ni. Ciɛ mi gɔaa. So thil wee mi ji̱k kɛ. Kä dhɔl bä te te kä mudhuria te te ŋa̱t jiök kɛ yɛn thil bär dee ben. Ji̱ ŋueny jɛl yik dual thiaŋ in yɛn puɔ̱t. So it's okay. Yeah. Mëë dee ma thin kui̱ nɛ mɔ ala bɛra. So ɛn Mark kiɛ my friend kä Mark my brother yɛn ni wä bakɛ tekɛ mun ɛ Gambɛlɛ mɛ danɔ gua̱n ni gat col mɛ käm nɛ, but Mark ca wä kui̱ ni Mark ni dak kui̱ bä pay lat mɔ recently wä Mark. A jɛn dee man kasara. Ko ca ko ji̱n a long time ago mi nan kui̱ lɔŋ ni. Mëë ti ni thar kal UN kui̱ gar mi tɔt lɔŋ gar mi yaŋ lɔŋ. Ramɛ ŋa̱cɛ marum, ramɛ ŋa̱cɛ marum, kasara kɛnɛ lam kɛnɛ ŋa̱cɛ mɛn, kɛnɛ dee ŋa̱cɛ. But dee lar wɛ duŋda ko continue mɛ dɔŋ bä. Ko jɛn tëëkɛ follow duŋ wan. Jiɔkɛ kɛ bɛrum including you yourself wä kɛ luny jɔk nyɔk, kɛ luny jɔk bikɛ na ba attack nyɔk thar pam. Mɛ go̱o̱r kɛnɛ. Larɛ, larɛ, larɛ bɛr, larɛ kɛ jɛ, jɛn leni ma kɛ leni rɔɔdu bä bi lat kɛ bi jiök kɛ luny jɔk nyɔk kɛ luny thar pam. But jɛn wä piny ɛ dak ɛn ma. Piny jɛ dak, Brigadier General. Piny jɛ dak ɛn wec jɛ dak. Nath di̱t an ŋuɛ̈ni ti ŋuan ni kɔn ko mɛn a näk ni diaal a ku näk Nuɛri. Nɛ mɛ ɛ can. Then just go. We are dɔr mɔ yo lat ja, we are dɔr, we are dɔr, we are kakɛ. Bia wä rom kɛ bɛr bia mɛ ken bia kɛ bran lo bɛ lɛ business. Ŋu bi na nyur ba ŋa tëëk bɛr ba liŋ ni kɛ nyuurä. I̱ bikɛ ben bikɛ na ba attack nyɔk. I know wä cikɛ ni ben nyɔk bikɛ na attack nyɔk. Kɛ dee te ciaŋ mi bec bec mi kin mɛnɛ. Dee la taŋ na la kɛn ko jɛ ŋi̱c kɛn wä bikɛ na bim. Mi bɔk kɛ kɛ luny jɔk nyɔk go̱o̱r wä dee kɛ ben nyɔk thar pam nyɔk dee kɛ na ba attack. I want that. I want them to come back again. Okay. Mɛ dɔŋ wä ci nyul na baŋ. Unemployment ci gaŋ in nyul na baŋ kɛm ni. Mi ci wä kɛm ni di ŋa̱c we are living in a hell. A jɛn wä ran mi ben bebe ben näk, that mean go̱o̱r mi jɛn is ready ko ba näk bä cɔrɔ dee la bar. Okay. Cɔrɔ dee la bar wä ready ko jɛn bä na bä ran näk ready bä ko ba näk bä. Cɔrɔ mɛ ca la general Ethiopian ship. Mi kɛn go̱o̱r wä näk kɛ na ma kɛ they are ready ko ŋic they are ready ko ba kɛ näk. Okay. Nath di̱t dan cu gak kä Mazuria mɛ cu gak kä kul wan cu gak kä kul wan ŋuɛn ni ŋuɛn kɔn te baŋ de nyuur baŋ. Ɛŋu ci kɛn wä rup ɔ bikɛ wä jak rup. Bi kɛn wä jiäk ɛn bar jälɛ kɛ macdɛ bɛ macdɛ wä ka̱n bi macdɛ bɛ kɔk. Kiɛ watdɛ bɛ rɔ bɛ lät kä business. Ma na wä 2026 ɛmɛ mac kä ruaadɛ. Kɔn mi cu kä the same thing mi cu kä South Sudan. Bi ŋa̱c wä ti diaal ca ka̱n ɛ ja̱ŋ. Ti diaal i̱ ja̱ŋ a ka̱n cam kɔn ni cua kɔn Nuɛri. Okay. Cam kɔn ni cua kä mi kuec gui̱ni puɔ̱ny ɛ John Garang one of the interview mi ca thiec thi̱n. Ɛ wä 85% ɛ SPLA amɛ tuɔɔk ɛ ŋa̱ni. Ram ɛ tuɔɔk ɛ Nuɛri kɛn ɛ cua ni cam ɛ ŋa̱n tämɛ. Cam ɛ kɔn. Mi na dual kɛ ŋu ni di kɔn gui̱ni tekɛ Jubɛ di tekɛ Jubɛ dual na mi cu wä wi̱i̱ Gambɛl te right now ruac kɔn ŋun ji̱n te ji̱n di̱t ɛmɛ ruac. Ni ɛ puɔ̱ny official in tämɛ cikɛ nyuth dhorikiɛn. Official Nuɛri cikɛ nyuth dhorikiɛn tekɛ guam dɔŋ. Ruac kɛ guänh di kɔŋ. Dual kɛ ko bakɛ näk ɛ bɛr. Guicɛ kin nɛn. Okay, right now as you and me speaking right now. Okay, cikɛ nuŋ kɛn ŋuɛn kɛn puɔ̱ny ni official Gambɛl di official cikɛ nyuth dhorikiɛn. Lakin an a yɔk kɛ wä bɛ an tɔc guam dɔŋ bɛl ko bar bɛ nek, you concern about your health. But gari ti tin mi ci wä Gambɛlɛ, mɛ cɛ wä Gambɛlɛ. Ɛn bar kɛ liw, ɛn bar kɛ liw kan ma cɛ wec a kan kä jɛ. Wec cɛ thuɔk kä jɛ ɛn bar. Ɛ jɛn ram mi dee go̱o̱ri mal. Wec ca kan mi guici business ni, mi guici pension ni, everything ca kan Nuɛri. Ci Nuɛri lɛl kɛ pension ni, dhur kiɛn dee kɔn dee mi jab jab kɔn ɛn dhol Gambɛl. Jab jab na jɛ ti jɛ, jab jab na lɛ ni lɛ thin. Ha? Okay? Gambɛl kɛ ruɛ a kan everything we are take thin kɔn ti kɔn take thin cikɛ jiɛn thin ɛn bɛr. Kɛ ni di dee go̱o̱ri mal, kɛ ni di ci dee go̱o̱ri wä, i dee na nyin bikɛ Nuɛri bikɛ nɛ näk. Nɛy ti thil mercy, but cikɛ kɛn diaal. Cäŋ ni mɛ nak gat dee, gat dee mɛ nak jɛ ni. Tu mɛ kɛ ruac kat sak adis. Guayɛ nak jɛ thin ni, guayɛ nak jɛ thin. Tëë dhol bär mi ca almost ca dɛ näŋ ni jɛ dhadu. Ko jɛ ni gat ŋun nak ran baŋ gat ŋun nak gat dee guny, gat dee guny ni gat dee guny. Gat dee guny gɔn my colleague, thuk nɛy kɛ lo college Gambɛl Teacher Education Health Science College. Thuk kɛ physics, thuk kɛ biology. Ɛ jɛn, ya, cia te kɛɛl, cia gɔ̱a̱r kɛɛl yɛn jɛ. Gat dee guny kuɛn jɛ thuk. Ɛ jɛn thuk, ɛ lo jɛn wa näŋ jɛ ni guayɛ nak jɛ thin dhol bär bä kɛɛl lukɛ jɛ, ca muc ni kɛ buɔt. Ba inak baaŋ zero, zero, thil mi lɛ diɛnɛ. Tëë gat mi my best friend mi nɛy lät kɛɛl kɛ business kɛɛl kä Balɔk 17. Kä piny dök. Gat mi cɔal i̱ Cuɔl mi dhol ciɛ waw. Cuan ni kɛ mɛn ni kɛ da̱ŋ rɛw mɛn ni kɛ di jiök ni ji̱ nam a gar kuaŋ a päl gar, kuaŋ a päl a wa gar. Ka aŋ yat kɛ puɔ̱ny ŋu yith aŋ musumari. Näŋ mi jiɛŋ mi ci yɛn kä kɛ mɛn ni kiɛn. Cuɔl nɛ dhil kɛɛl gat mi dhol ciɛ waw. Bar näk ji̱ cieŋ cia mi̱th kɛɛl yɛn jɛ. Nɛ mɛ mi ca bä cuɔl, ca bä cuɔl näk mɛ. They will do it again, I'm telling you. Itekɛ wecda, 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 Gambɛla wecdin ta shunu. Wec ca kan already, brother. Wec ca kan buny, wec ca kan Nuɛri. Kɛn zero. Okay? Mɛ däk ruat ni ma ni kui̱ yiër kui̱ mi jɛn ŋu la wecdin ba ca kan bä buny bä kɛɛl iwɔ. Kɛn just a few places. Kɛn i̱ dee läŋ ni wä na tekɛ mal. Mi wä kɛn ca wä nyuɔth mi lual, ca wä nyuɔth mi lual kɛ näk kɛ na näk kɛ jɛ mɛ. They will do it again. Ɛn a bar di wä lan ni jɛ. Nyɛ thian dɔŋ bi na näk bä tɛn i̱ näk kɛn. Da wä tɛn a wä dor i̱ ni. Ma go̱o̱rä mak kɛ jɛ. Ma go̱o̱rä mak kɛ jɛ jɛn wä, jɛn wä ni jɛ, jɛn pal ni jɛ. Wä ben kä la bi dɔ bi bɛ lar wä wec kɔ, wec. We are Gambɛl ni mɛ. Gambɛl ni mɛ. Gambɛl ni mɛ a jɛn the heart, a jɛn the heart, jɛn the heart Nuɛri. Honestly, brother, a lar jɛn the heart Nuɛri. Mi cia ni kɛ kɛ nɛnɛ. Dhil ni wä bi na dhil fight. Ko Gambɛl a wecdan. A jɛn wec mi gui̱c jɛn dee South Sudan kɛ liw. Gat di kɔn lɛ dul wal kä Gambɛl kä Jubɛ. Gat di kɔn lɛ di Jubɛ. Kä Jubɛ gat lɛ everywhere kä South Sudan kɛ liw. Kɛ dholi ti ci gɔ̱a̱r kä rol buny. Rol buny mɔ a wecdan mɔ ci wä kɔn pal wä thil guam dɔŋ ban wä thin. Gat dholi kɔn wi̱i̱ kä Jubɛ kɛ liw mi dhar gat nɛr ba kä Jubɛ my classmate ni. Gat kɛɛl ɛ lawyer thin thɔŋ mɛ gɔr lol buny gat kɔn lɛ di Jubɛ kɛn diaal kulu di hospital kulu kɛn diaal rol gɔr lol buny. Gat kɔn lɛ di organization kɛɛl rol buny mɔ ci Kuoth Nhial kam kɔn kɛ Kuoth Nhial nɔɔk kɔn. Banɛ mɛ tëë mi ŋi̱i̱c kɛn yɛ kɔn jɛ mɛ nak kɔn jɛ mɛ kä South Sudan nak kɔn rol buny guamɛ tëë mi ŋi̱i̱c kɛn kɔn jɛ. But we not, we gonna come through wä kɛ ŋu through kor. Thil mi bä baaŋ. Mi bä baaŋ ni thil ja̱ŋ bar ca bä lip ni guay cɛ target thar ba mɛ target ciek jɛn bä ben bä ben guam dɔŋ. Ite mi la tëŋ nɛ kɛn in la kula kual kɛn. Ci mɛ ni kɛn my classmate gat rɛ pay kɛn nɛ kɔl cieŋ. Ni kɛn baaŋ na tini na ji̱ mal kä kuɔrɛ kuɔrɛn. Ha? Thil di ca päl baaŋ ni mɛ kɛn mi ci duŋdan a ca la rɛ duŋ ka jak duŋ ka jiök duŋdan kɔn diaal rik dan kɔn diaal. Gambɛl ɛn ran tëë thi̱n. Okay. Gambɛl ɛn ran tëë thi̱n kä do̱r kä nuɔri kä ŋuan kä nuɔri kä ŋuan. Okay. Okay, bɛ ben jɛn ɣöö cɛ canɛ kɔn diaal banɛ unite rɔɔdan kä ɣöö nɛmɛ a ci nyɔk luny jɔk ɛ nyɔk. Ram kɛl mi a näk kä nuäär ɛ jɛn ɣöö ca ram kɛl dɔ̱ŋ ca nyɔt kä nuäär. An tämɛ ben an tämɛ ben kä Bor Share an tämɛ kuäär an da̱a̱ an tämɛ ko̱r an tämɛ. Kä ɣöö ja̱ŋ jɛn ni jɛn the last level kuäär ti thi̱n an tämɛ 2026 mɛ. Jɛn bɛ Bor Share bɛ ku dɛk completely. Kä ni ci na waŋ ni lɛp cia waŋ na lɛp yɛn ji̱ media, including you yourself. Lɛp yɛn na information ti ca liŋ gua̱a̱mi piny gua̱a̱mi. Huh? Then. Again, mɔ bɛ lat mɔ ɛn, thank you very much. Continue mɛ lɛn lat ɛn ji̱ appreciation kɛ mɛ lɛdi. Continue mɛ lɛdi kan ma run bi wä nɛn. Bi wä nɛn run mɛ dan mɛ ca gudu cual, gudu cual, ga atu Gatluak Buɔm Pal. Mɛ ca go̱r ni dee deport ni. Ci nɛy ti ŋuan kä yɛn ji̱ United States mɛn kɔn ji̱ Canada wänä kä Australia ci nɛy diaal ji̱ ka̱ny nhial ca lo̱k ɣöö ca dee deport. Why? Kɛ wä cɛ lɛ dee kɛ the same thing continue mɛ lɛ dee. Cu bä kä live bi na bɛ na jiök ti Nuääri jiäk, Nuääri jiäk. Yes. Ram kɛl jan la jɛn la tekɛ change. Ram kɛl bɛ tekɛ change bɛ la nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Ya jama. Continue mɛ lɛ di bɛ la rɔ. Happy New Year to you, brother Dina Maruac. Continue mɛ lɛ di. I love you, brother. Thank you, kan nyɛri. Thank you. Ti mi dɔŋ mi di lar ni ki banɛ ku pɛl. Lar ŋa di thilɛ riɛk. Hello, mɛn kuɔn a la jiök ɛn banɛ mɛ ma kual a lar. So, especially lar kɔn gar kiir. Dee lar cäŋ bɛn na. Thilɛ mi dee ran tɛk kɛ ko̱o̱n dhɔr mɛ an dap thin ɛn diɛlɛ gua̱n ni kɛ diaal. Thilɛ gua̱a̱m cäŋ ma ran thin. So dee lar ɣöö mi tëë mi näk na bä dhil lät thi̱n cäŋ bä kuɔn yɛn ɛ ɣöö kɛn cäŋ dee mɛ kuɔn. Ama kɛ pi̱c cɛ declare jɛn i̱ yɛ kuɔn kɛ jiäk lɔaacdɛ ko̱ cɛ nɛmɛ cɛ na naŋ taam ci na nin. Ja jiäk lɔaac ci ɣöö cɛ kuɔn. So mi dee lar pi̱c nɛy dee kɔn lun ɣöö la nɛy kɔn bɔn thɔŋ mi la gat duany. Kaam thi̱n kän kɛ jiɛn kɛn ji̱ ko̱o̱r bar mi liŋɛ ɛ jɛn kukɛ lɛ ko̱k cikɛ lɛ ben. Ɛ ca wec ben jiɛc kɛn i̱ ci na jiɛn thar ram i̱ ci jiɛn ɛ mi tëë bar mi rɔ yil. Ɛ bɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ wäär wee na näk. Biɛ lar Kuɔth. Biɛ lar Kuɔth ɛ ɣöö bɛ kän cɛ li̱w. Thar ram i̱ ci jiɛn nɛy diaal kaam thi̱n. So te lat kä media ci bär ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ ko̱r jiɛn ji̱ ko̱r kän jiɛn. Cäŋ mëë pun a thiaŋ weny liɛl thil nɛy ti ci jiɛn thiaŋ ca gaat bäŋ kap piny. Thilɛ ram mi lun ɣöö mi ci jiɛn ci ko̱r diaal ka̱n thi̱n. Jɛ ruacɛ dee lat kɛ ɣöö bär kɛ ɣöö bär ci rɔ jek. Ɛn ɛ ŋäc ram mi ŋäc kɛn la wä la video mi tekɛ bo̱o̱c kɛn a kɛn ruacda liŋ. Ɛ kɛn bia cin kulɛ wä ka̱n kɛ jɛ. So dee jiöŋ i̱ thank you for your coming. Ɛn bä cieŋ na cua mɛ dɔŋ dee mathin wä yio̱w. Yio̱w ca yio̱w di ŋuan ca duec ɛlɔ̱ŋ. Then. Yio̱w ti ŋuan ca duec ɛlɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ. Kä yio̱w tɔ ca duec ɛlɔ̱ŋ ni kɔn ji̱ Mɛrkɛ mi kɛn ji̱ Africa mi thil mi kɔn jiöŋ na wiaa ko̱r gui kɔn mi raan de rɔɔdɛ kä Africa wä duɔr jɛ nɛ. Duɔr jɛ nɛ kɛ wä human being wä bi raan bi näk bi human wä cɛ ri ji̱ bi näk baaŋ without reason at all. Kui̱ jɛ nɛ mɔ make sense puc. It doesn't make sense. Bi raan wä näk, bi raan wä näk baaŋ wi̱i̱ car baaŋ. Bi wä näk baaŋ tëë kɛ refugees, tëë kɛ refugees, tëë kɛ refugees ta cunu. Mi ci wä wi̱i̱ kä cɛr kolɛ guami. Mi ci wä wi̱i̱ kä cɛr kolɛ ka Asosa guami. Bikɛ nɔn ji̱ nɛn kɔn cual Benishangul Gumuz. Kual kui̱ny ta̱a̱ dan. From na, from 1998 all the way kä Benishangul Gumuz. Puɔl pay kui̱c ɛ tɛmɛ kä 2011 mɛ jɛn ci population rɔ pay rɛbɛ kä Benishangul Gumuz ka Asosa. Ni kui̱ population ni kui̱ thin. Ɛn Benishangul Gumuz ɛ tɛmɛ ni kä cɛr kolɛ wänɛ wä Kubri Kamsa. Wänɛ wä Kubri Kamsa Kurmɔ guami. All the way wänɛ ka Asosa ni kä Benishangul Gumuz mɛ kɛɛliw. Di jäl kɛ wä thram dee ji̱ mɛ kek. Thilɛ Benishangul kɛ Gumuz mi dee mɛ jiök ni mɛ refugees. Thilɛ jɛ kä thram dee mɛ näk wi̱i̱ car jäli wi̱i̱ car ka Asosa kä na̱a̱dä. Wä kä Benishangul kä ji̱ refugees thram dee näk. Kä ci dee mɛ jiɛn bi jiɛn bi jiɛn ni kä gɔk nan jura mi jiɛn ni kä yɛ camp all the way to Abobo kiɛ jiɛl yɛ baaŋ ni mɔ kɛn wi̱i̱ car bɛ kɛn ji̱ bar näk. A jɛ luɔt a pɛn. Man mɔ nyin ŋäc ni mɔ nyin te ni mɔ te refugee, refugee ca cun we are all refugees. Ɛn bɛ point ni bɛr te bɛr te kä South Sudan. Okay. Garɛ ti kula garɛ ti tie garɛ mi cual, garɛ mi cual dhul bɛr mɛ Minnesota. Mɛ no jogil ko padi jogil yɛn jaw bi nyidho yɛn ka ya America ko te ka America yɛ kɛl. Cia jaw cia jogil mɔ rik dun mɔ ko cia de jaw bi nyidh ke nyidh din mɔ jogil. Lani ni dhul bɛr mɛ councillor mɛ lɛ kä Minnesota mɛ. Mɛ jiɛ ni ci jɛ nɛk dan ca nɛk naydɛ nɛk ca nɛk naydɛ mɛ nɛk ca nɛk jɛ kɛ tam mɛ lɛ zɛdan. Ɛn kɛn wä la refugees. Cɛ ɛn bar mi te kä America kɛ du bɛ la refugees. Cɛ bɔ la rol, cɛ bɔ rol buny lɔ kuɛl ben kä America. Bɛ la wä refugees. Okay, ci kɛn bɔ la wä bɔ kɛ la rol buny bɔ kɛ la refugees ni. Ci kɛn a dɛŋ ŋɔŋ wä kɛ na refugees them la refugees ni mɔ kac lɔr ba. Kɛn weekend kɛn lose ni Gambela gui weekend dhur kɛn de kɔn thin mɛ chot ni Gambela kɛn dhur kɛn lose. They all they left, they left. 5 years from now, 10 years from now, kun nhial cak luc man nhial man dhuar yɛn moc kɛ green light. Wä nɛn te bä rɔ wä go̱o̱r nyɛ bär. Mɛ ji̱n mɛ wä go̱o̱r rɔ nyɛ bär kuɛn ni mɛ nyin kuɛn ni mɛn kiɛn. Dä kala fari sɛk kɛ kɛ. No, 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 no. Cäŋ kuɛn ni nyɛ bär. Liŋ da nier, liŋ ma thiec mɛ. Ala guac guac ni. Liŋ mɛ guamɛ. Ci piny ko̱o̱r in täämɛ. Ci piny ko̱o̱r in täämɛ. Ɛŋu wa yök nyɛk wa kuɛn nyɛr bär nyɔk. A ba jaŋ ni gaŋ bɔl kur ba nɔŋ nyɛr dɔk ba dɔk nyɛr dɔk. Bi kɛn mɛ mɛn ba pɛny ni pa̱nykiɛn. Mɛ in nɛm. Bä pɛy ni kɛ nyiëëkiɛn. Kä nyiëëkiɛn bä pɛy ni kɛ ba no̱o̱ŋ nyiëë da̱ŋ rɛw nyiëë diɔ̱k. Bä pɛy ni pua̱nykiɛn. A jɛn bi kärɛ wun ŋa̱c jiɛk mɔ bär. Thil nyɛ ben mi kuɛn. Cɛ rɔk man dhɔra. A jɛn wä gat kiɛ cɛ wi̱c muɔ̱n ɛmɛ. So mɛn te nɛn thi̱n dual ja̱a̱n thi̱n, but tiɛŋ bi lat wanɛ ŋa dual ja̱a̱n thi̱n. Mɛn dɔ̱ŋ ki̱n ni jiɛ liŋ mi a gua kiɛ dɔ̱ŋ riel wä liŋ raar. Mɛn la problem right now. Cä kɔn kɛ rik da̱ŋ rɛw. So kumi ca nuŋ ma kal täämɛ cɛ gɛr kɔr fulus wëë rɛy lɔɔkä. Dec mi di̱i̱t lɔŋ. So kä dec puɔ̱n ca nyɔk no̱o̱ŋ bi kɛ rɛy lɔɔkä bi kä ŋa̱t bi yɛn nyan di̱t. So ni da̱a̱r rɛw ti bi ciaŋ bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛ kɔn diaal ti bikɛ ben ɛn thɔŋ mi bikɛ ben kui̱dan. So go̱r ɔ security kɔn nɛy ti kɔn la gaat ki̱r ban security alkä. Ko tik bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Mostly. Tik bɛ bɛc ya jɛn the last year mu kɔn kä South jɛn the last year. Year mɛ jɛn the last year kä wä tik mi kä jɛn ta̱a̱dɛ bä lɔ thilɛ mi bä baŋ easily. Kɔ bi consequence bɛ kɔn thin mɛ ɣɔn kɔn mi ben kɔn Nuɛri mi tɛth ni kɔn kɔ wä mi wi̱i̱ kä duŋ South Sudan jaŋ go̱r ni jɛ puc ɛ wä bɛ South Sudan bɛ ruac bɛ Nuɛr bɛ kɔn destroy mi jɛ Nuɛr mi Nuɛr jɛ wä thuɔk kä Nuɛr bɛ South Sudan bɛ yu ruac freely, bɛ yu ruac very freely. Mi guic ɛn tɛm wi̱i̱ kä Jubɛ kɛ wäär. Kuay la pay lɛn lo mi ji̱ ran kumɛ ti ka ID. Ti bi jal ka ba imoc ka ID mi ji̱ ran kum mi ci ji̱ ran kum mi ji̱ ran ɣöö kä ji̱ ran simple baŋ mi ka ji̱ raar kiɛ ji̱ out of the country. Bi dhiel tekɛ mi thil ji̱ permission ba inak nakä na kɛ wäär ni kɛ 2013 na te na nakä na. So duŋ ja̱a̱n ca ŋa̱c already. Ja̱a̱n go̱o̱r kɛn bi kɛn nuɔl bi kɛn dismantle bi kɛn wic bi kɛn yur ruac freely. Ko thilɛ dur dɔ̱ŋ bikɛ lu yi job free, but this time gari thilɛ kuäär mi ba la kam ja̱ŋ. Thilɛ ja̱ŋ cu ja̱ŋ lɛ jiök cu rɔ nyɔk min jiök yɛn ja̱ŋ bi ja̱ŋ jiök bɛny. Thilɛ jɛ position run mɔ kɔn position ni kɔn jiök thilɛ ja̱ŋ ba moc kɛ position. Kä ja̱ŋ mɔ ko̱r kibi ciɛ wä look kɛnɛ ciɛ wä ci kɛnɛ look mɛ lät look kɛnɛ mɛ lät self. But kɛn ko wä nuɔr mi wä kuäär run bikɛ 2013 ɛ cɛ ca kɛ nɛ kɛ bi kɛnɛ cɔl. A jɛn ku kɛn self ku kɛn lɛ kibi kuam kɛ jɛ mɔ. Kɛn tëkɛ self mi bi 2013 genocide. Kɛn bɛ nuɔr yɛ bɛ lat mɔ nuɔr wä kuäär run. So that's why they keep Salva Kiir, Salva Kiir bɛ te wi̱i̱ kuam. Kä mi guic jɛ dee ni kɔn kɛn diaal kulu ci nya käp cuc na cɛl mi cam ŋɛ. Ci kɛn käp ɛ yow yow wä kä one family. Salva Kiir take over 20 something, 125 business. 125 business. Yow ɔ yɔl kɛn diaal wä kä jɛ. Dɔ̱ŋ bi kum yal kɔn yu look, but this time dɔ̱ŋ bi Uganda bi you give up. Ɛ jɛn ɛn bä jiɛn bä wä store ba gak tɛm lo ɛn bia tɛm mal lo ɛn i̱ cɛ gɔaa ɣöö ci bɛ rɛc ci jɔw lat. Mɛn dee lar ɣöö pal lɔcdun piny yɛn gaat ciɛ rɛŋ. Gɛw jɛ ɛn ko̱rɛ dan. Duŋ mi thilɛ ɛn wut ɛmɛ mɛ kual a ba la video ci easy ram la bä la nhɔk ni ruac. Kɛn dhɔɔl ɛ tɔ̱ te kulɛ te thaar pa̱a̱m ɛ kɔn cɔɔl ɛ tɔ̱ kɛn kuarkiɛn diaal. Ruac nɛy kɛ kɛ. So ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cäŋ ɛ dan duŋ kä nɛy ti tɔt kä nɛy kɛ tɔ̱. Kä nɛy ti tɔt ɛlɔ̱ŋ nɛy ti cuɔp ni kurɛ kɛ rɔɔdiɛn bäth kä nɛy ti nɛy kɛ jak ɣöö duɔth kɛ. So kä nɛy tɔn pa̱nykiɛn kɛn luak gaat ciɛrɛ. Ciɛ ŋa̱c ɣöö nɛy bi ŋuan cikɛ duɔth kɛ ti wuni köör ni ɛn kuäär wayam ɛn thee yan gua̱a̱r na̱k ɛ thi̱n. Duɔ̱k jɛ bär. Kä mac mi thar nyaŋ cɛ na leny. Wä näk ram mi ci rɔ tɔ̱w mi ca bär. Ca nyɔk näk a nyɔk. Ni ɛn nhiamdiɛn gua̱a̱n juɔc kɛn mɛn bäk ba cieŋ rɛŋ bɛ luäk thi̱n. Ko̱ŋ kar tekɛ thar pa̱a̱m thɔŋ mi kual juɔc ni ko̱r kɛn. So mi kɛn ŋuac bä bär kɛ ɣöö kɔn yieny kɛn kɛ ciɛ rɛŋ cuk rɔ pal piny. Bendiɛn puɔ̱ny mi ɣaak bɛ wuɔ̱ny mec. Ni ɛn wanɛ mɔ puɔ̱ny cu nɛ wäl bä däk ki wä duɔth kɛn tääm kɛn bär pua̱nykiɛn kä cu dhɔl ku do̱n kɛn cu liŋ na wunyɛ. Nuɛr wayam South Sudan cɛ ben kɛn. Kä jɛ lɛ kak ni South Sudan te thi̱n mɛn ja̱a̱ŋ mɛn jɛ ben, you see. Alaw ci rɛ kɛ nɛy bä South Sudan kä piny cal. So kɔn dual kɔn nuɛr ca rɔ lɛ law i̱ cual kɔn ji̱ Sudan. Can you panic i̱ te i̱ mɛ cual na ji̱ South Sudan i̱ te buɔ̱ny kɔn tuk Ethiopia te kɔn thi̱n run naŋ de. Di rɔ thiec ni der gi ni wal. Gua̱ni kɔn kɛ ro̱l buny tek thi̱n wal. Ɛn tiɛɛr gol ɛ jɛn wecɛ di̱t ni jɛn wal. Ŋäc jɛn ɛn thɔŋ ni bur biey. Ɛn bur biey gua̱n mɛn kul ŋuɔt piny gua̱n ɛm. Kɛn wi̱i̱ diaal wäk lar pa yɛ yiɛth pan. Bur biey nan ŋäc tiɛɛr gol tek thi̱n wal long time ago. Kiɛn ɛn a ŋa kun a lɛ tukɔ. Pän a rɔ den dual baŋ a tuŋ na bar puɔn den a dhiet puɔn ni bär dial ni ŋic ni piny duk high school kɛ bär Sudan kɛn ya. Ruac kɛ thok jalam. So jɛn ɣöö bɛ te päk ba la̱r i̱ gɔaa ɛ ram kɛl mi lät kɛɛl kɛ kɛn gaat kɔn kɛ gaat duany. So nɛɛ kɔ ti ca näk, ti ca näk, ti ca näk, ti ca näk, ca bä näk wun buɔ̱m buɔ̱m ti ci kär i̱ ko̱r diaal. Bakɛ col amäcni bär. Thil ram mi cɔl nɛy i̱ bi nɛy cɔl i̱ te ɣöö i̱ bi nɛy jiök canɛ ko̱r kap. Kɔn gaat duany kä rɔɔdɛ mu piny ko̱o̱dɛ ba cuath ba leny. Bakɛ rɔ moc kɛ gua̱a̱th. Ŋäc yɛn ko̱r ɛ thar kɛ ni kä ŋa̱t mëë ku pi̱th ni mëë tɛɛr kɛ jo̱r. Kɛ gaat duany kä rɔɔdiɛn kɛn ɣa̱ rɔɔdiɛn kuany a ko̱r tɛɛr kɛ jo̱r. Wa cam ni ji̱th yɛn. Kɛnɛ juac. Mi ci kɛn nyok nyok walɛ. Ɛ ci rɔ ku yil. Ɛ ci kɛn ɛ da̱a̱m bä ŋuan wun bä buɔ̱m ɛ ci kɛn kɛ duɔth ɛ ci kɛn kɛ näk. Ɛ ci kɛn kɛ näk. Bi kɛn ɛ nɛn kɛ mäcni a lar i̱ thuɔ̱k. Ruac ɛmɛ ram mi liŋ a liŋ a tɛm wi̱c jiök gel kɛn get away. This problem a tɛm ni pay rɛw ɛ cɛ ko̱o̱t ɛ cɛ ko̱o̱t ɛ cɛ mɛ kuäär. Thilɛ jiök mi bi duɔth. Jiök mi wa cɔl i̱ nyiɛ bɛ nyiɛ accept ba näk kä mi jiök mi kui̱ nyiɛ ba nööŋ. Thilɛ mi duɔth rol bär bär bi wä di̱i̱m a lar i̱ thuɔ̱k. Nɛ mɛ jɛ kac rɛy ki̱ni dɛ. All clear, all clear, thank you. An cɛ gua bä jiɛn, bä jiɛn right now. Yeah, jɛn a bä man take a question nan bä kulɛ wä take question nan mi ca duŋ nhial ɛ. Mak wä thiec ɛ jɛn thiec gat nan cɛ Thomas la deputy defense minister wä Nuɛri kɛ majority ni. Den Nuɛri ŋuɔr ci Nuɛri la kuɔr kä Gambel mɔ. Ɛ question muk a question rɛwdɛ. Kä duŋ bɛr mɔ cɛn a go̱o̱r rɛwdɛ ba thin along mostly. Nɛy di kua concern kɛ lɔŋ, kua la concern mi ci Thomas wut jɔa tɛm wä mi a jɛ concern mɛ, ɛ concern kua concern kɛ lɔŋ kä Nuɛri. Ci mi thin tɛl Nuɛri te kä piny duk, cɛn ruac thin duŋ Gambɛl mɛ. Nɛy di kua concern lɔŋ kɛ nɛy di kɔn te kä piny duk. Brother din mɛ ruac. Kɛ nɛy di kɔn kua concern kɛ lɔŋ kɛ kɛn la kɛn yua mi ci na yu nyin kɛ bɛ bik yu sɛl access mi bɔ kɛ Gambɛl. Kɛ dɔŋ te am dɛ ben Gambɛl dɔŋ te family tɔ, dɔŋ te family issue kɛ dɔŋ te am te kɛ juey ba duɔ ba yu gak. Thil tam la bɔ kɛ. A jɛn ti kɛ nɛy tɔ kua concern kɛ lɔŋ. Yɛ piny duk ni mi ca bɛ gak duŋ ki wä ca nɛy dee kɔn ca bɛ näk ni. Ca kuäär yu ɛn an ca bɛ näk ki ca piny duk ki ca wuc. A question mɔ mi ti taak mi jɛ mi taak access kɛ jɛn wut mɛ cual tɛŋ doctor dee wuc kɛ mɛ mi ca wuc. Nɛy ti yua bɛr dee kɛ nyuɔth mi ran go̱o̱r kɛn. Jɛn ŋɛy jɛn concern, jɛn my big concern along. Ka issue duŋ bɛr mɛ kɛ Nuɛri. A jɛn piny duk kɛ ruac jɛn ɛn a concern kɛ ji̱ kɛ mɔ lɔŋ. Cu duŋ wä bikɛ ben bikɛ raan näk wal ba raan näk run ba raan näk wal kɛ kɔn kɛn kɔn buny kɛl tɔ. Na mɔ nyit. Okay, na mɔ nyit. Okay, ci mɛ a nyuɔth kɛ ni buny, mɛ a nyuɔth kɛ ni ni kɛ raan na kɛ ni buny. Kɛ 2005 no ya, 2005. Te mi cikɛ buny bɔ, te mi cikɛn buny, cikɛn buny, cikɛn dɛl nyɔŋ mi nyɔt kɛn. A jɛn mi cɛ mɔ gur kɛn mɔ. Kɛ jɛn kua la rɔ bar ram mi dee gur ma ci ram mi dee gur dee ŋuɔr mi dee kɛ na until 21st century ni mɛ. Gat nyir ji̱ lar mɛ guam, ji̱ lar mɛ guam, ji̱ lar mɛ guam. Bär ci kɛn ŋic. Cɛ tɛm kɛn gat Gambɛl a kuɔ ka̱n a maŋ ti la ruac kɛ run kɛ run kɛ run kɛ kui̱ Gambɛl kä thil mi luɔ̱ŋ rɔɔdɛ ko̱ŋ kä maŋ ni lär Gambɛl ca kɛ liŋ a gatdɛ. Mi guici gat yual mak lɔcdɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö jɛn dee Gambɛl te cieŋ gat mi lär ɛlɔ̱ŋ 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 kalis. So ɛ jɛn ɣöö kɛn kua̱r Gambɛl kuany rɔɔdiɛn kärɔ mɛn bä la̱r in tɛm ji̱ pinydu päl kɛ alo ji̱ pinydu ŋäc luɔtdiɛn. Ɛ ram kɛn te decision. Pa̱ny kɛn ji̱ pinydu ram wä ba jiök wä mi lo̱k jiɛn ba ilɔ näk ɛ bär ba kɛ dhil nööŋ this year wä piny kur ba kɛ nööŋ ba kɛ nööŋ lo̱k jɛ wal nhak jɛ. Puɔ̱nydɛ kä ram wä duɔth puɔ̱nydɛ ba näk ɛ bär. Kɛ ɣöö bär puɔ̱nydɛ ci nɛy go̱r a buɔ̱p bikɛ te thi̱n thilɛ i̱ lɛɛr. Walɛ thilɛ yo̱o̱r puɔ̱nydɛ a buɔ̱p ba mɛ cuäär ca cua̱p no matter what. Dhɔl pa̱nykiɛn cäŋ ko̱o̱r ɛ nhiam mɛ nyieeny na ɛn ci kɛn ŋɔc na ŋa̱t ɛn ɛ burbieni kä matar ɛ muɔ̱ɔ̱n kä cio̱kiɛn. Pen kɛ thurbiɛli. Cu kɛn ɛ ŋo̱o̱c cu ben ɛ thar pa̱a̱m kɛ cio̱kiɛn thil thurbiɛli a ka̱m ŋä cɛ cio̱kiɛn ɛ puɔ̱t. Cɛ dho̱ri cio̱kiɛn ɛ puɔ̱t kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Wuɔ̱ɔ̱r mi ŋuac kɛ ni ɛn thɔ̱ŋ mi ro̱l ka jiök bä na border kä buɔ̱ny gua̱a̱m. Kɛn nɛn cu na bä loc jɔk ba. Ɛn täämɛ nyɔk mi ci riɛk dɔ̱ŋ nyɔk tuɔɔk ku kɛn nyɔk ŋo̱o̱ni nyɔk tha̱a̱ŋ nath ɛ cio̱kiɛn puɔ̱t ti kɛ duɔth. Ɛn täämɛ ni ɛ bendiɛn ŋi̱c mi ci dee tuɔɔk duŋ wi̱c thil ɣöö ti nɛy thi̱n kɔn nɛy la kua̱rkiɛn. Ma dee nɛ rɔɔdan näk dhɔl gakɛ. Go̱r rɔ dee kɔr näk kɔn rɔɔdan. Ko mi guic jɛ mi guic jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p naan kual ɛ gäk ca näk ni Gajak rɔɔdɛ. Ca näk ni Luaak ca näk ni Gajuk nak ni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn bi̱th nɛn diaal te na Akobo ni thɔŋ mi ni Akobo thokdan diɛn kui̱ bunyni. Ɛ wuɔ̱nä kä wan thua. Ɛ wuɔ̱nä kä bur bi kɛn diaal mäni kan kan. Ɛ wuɔ̱nä kä larɛ. Kɛ wuɔ̱nä dhun nuäärä. Tɔ̱tɔ̱ ca kä gäk. Nɛy diaal te juɔth ba kɛ nööŋ di. Ko ɛn buɔ̱ny puɔ̱nydɛ kɔn ka̱m ko̱r. Ɛmɔ pän kɔn ko̱r ciɛ duŋ bunyä. No. Ci ni nɛ. Ɛ jɛn ɣöö thilɛ mi lat kɛ lɔ̱ŋ kä thilɛ ko̱r nyuak ɛ duɔl nyɔk. Piny a kööt nɛy ti nhɔak ɛ ko̱r. Nɛy ti cuɔp kɛ 1000, nɛy ti cuɔp 1000. Bikɛ ber nyuɔ̱th nyuɔ̱th. Ŋäc yɛ ɛn gaat duany pa̱nykiɛn, ɛn gaat duany kɛ ɣöö ɛn la̱t kɛ kɛɛl 24/7. Thilɛ mi dee la̱t. Mi dee kui̱c. Ro̱o̱ lan ɛmɔ kɛɛliw 24 hour. Ba ŋä yɔ̱ɔ̱t kä bakɛ nam ilɛl ni nɛnɛ. Bä advice dee ba thop bi nɛ teni teni teni. Kɛ nɛɛk di cieŋ dee la̱t yɛ. Thilɛ mi dee kui̱c ro̱o̱ lan ɛmɔ. Ɛ jɛn ɣöö te mɔ wee mec ba mec buɔ̱ny ɛ bär bar mi kɛn riɛŋ mi nɛn rɛy tɛɛkädɛ. Mi kɛn riɛŋ mi nɛn rɛy tɛɛkädɛ. Wärɛ bi ciötdä päl a lar yɛ thuɔ̱k. Ko̱n nɛy tɔ̱ tɔ̱ la ŋuɛ̈ni ko̱rä takɛ puɔ̱nikiɛn. Biɛ nɛn pik. Cakɛ läŋ bä thilɛ mi cɔal i̱ peace Gambɛl, no peace. Ɛ jɛn riɛk go̱o̱r kɛn wan tɛ, ɛ jɛn riɛk go̱o̱r kɛn jɛ tɛmi kɛn ŋa̱c kɛn a jɛn sa kɛn a nɛk thar pam tɛ bä bi rɔ ku kap cuɔ̱ŋ. Bikɛ duɔ̱p kulɛ bikɛ na ku kɛn muc nak baŋ bä ko bikɛ na kap cuɔ̱ŋ wä ca bɛny kɛn lat ca bi lat ko kɛn ku kɛn pɛn rɔ̱diɛn. Group mi lɔ cir na lɔ cir gɔr ŋa̱c cin cua lɔ cir mɛ ŋa̱c kɛn ko ni la jɛn ɛ Gambɛl tɛn cin ni di ko kre ni dɔr bikɛ na ba tak. Ɛn nyith ni mɔ nyith ni jɛn. Dhɔl pa̱nykiɛn, dhɔl pa̱nykiɛn, lɔcdiɛn, lɔcdiɛn. Nhɔakä ni ɛn ko̱r mi thil ko̱r la ba buɔɔriɛn. Ko bi piny ko̱r te mi thil ram bal jiök nyunh na dup te ram bal thiec te ram bal jiök banɛ duɔl ɛ banɛ ŋu lɛl nɛnɛ. Bär wär wikiɛn ri ba kä päl ba ka̱n ka buɔ̱pä. Zero ba clean up. Thil ram lim nɛn ɣöörä jɛ thuɔ̱k. Ko̱rɛ thar kä jɛ ni wa tɛr a buɔp mɛ ci na̱a̱c ni diaal ben kɛ ɣɔk diaal kɛ bo̱o̱ni mɛ wa. Kä ram ɛ yär mɛ dan Riɛk Macar yär mɔ. Ɛ Riɛk Macar yär ko̱rɛ dan jɛn luɔc jɔk. Ko̱rɛ ba na bi luɔc jɔk Matar. So thil mi cual i̱ bar. This time right now ko̱rɛ dan ji̱ pa̱k ɛ jɛn ba nyɔk kä bi nyɔk. No matter what ko bär ji̱ na cuil näk na run. Lun ɣöö thil mi bakä dhil woc completely. I'm telling you this. Ciɛ ran lun ɣöö dhɔl Gambɛl la ruac. I̱ go̱o̱r kä kuar Gambɛl ɛn puɔ̱nynä. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti lun ɣöö tɛɛr kɛ ko̱r ti ŋa̱c ɛ ruac kɛ wi̱cdä kä ruac ɛ wi̱cdiɛn. Ma bakɛ la̱t ɣöö bär ci nɛy kɛ go̱o̱r cäŋ ni jiök mi ruac kɛ thok bär ci nɛy kɛ go̱o̱r mi liŋ nyiɛ. Ba näk a lat ji̱ kɛɛl. It's not a threat. Ya, ci threat. Ani jɛn cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. So he just passed away from me. So just make sure we can. Okay, I'm coming, coming. Ya, jɛn i̱ gɔaa bɛ bi kut tekɛ mal te ram ci wi̱i̱ kɛ lar gɔaa mɛ te mɔcɛ ni kɛ ma go̱o̱r yɛn. This time yur ya jakä yur ŋuan lɔŋ ji̱ ram ci cu diɛɛr, ji̱ ram ci riet lar gɔaa cu diɛɛr. Gumur fɛth. Thilɛ mi kan jak this time. Tɛm ji̱ nath ji̱ US cikɛ lät, ji̱ Australia cikɛ lät, ji̱ Canada cikɛ lät. Cakɛ jak everything cakɛ jak. Wä kän ca duɔk ku lat yɛn ji̱ Africa. Nɔmɔ bɛ kɔn kun ɛ gui̱ny ni mi ci nɛ nɛn. Kɛ ɣöö nɛ mɛ nyith. Nyith ko ŋa̱t na kɛ riɛm nath. Yeah, I'm coming. Bi puɔl ki̱n jiɛn. Bi jiök gel kɛn ɛ lat ɣöö i̱ tɛm thar ram bi ti thi̱n. Ala ɣöö bär. Mi ci Nuɔr give up, i̱ tɛm thar ram bi ti thi̱n, i̱ thar päm thar ram bi ti thi̱n. Ɣöö kɔn ku kɔn la nhɔk ɣöö bar bɛ kɔn joc direct, kɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn mɛ joc. Cɛ mɛ tuɔɔk nɔmɔ. Ko jɛn, Gambɛl jɛn city di dan kɛɛliw, a wänä tiɛɛr guɔl. So ko̱r mɛ ciɛ ko̱r Gaa-jaak, ko̱r an kɔn diaal. Ram mi lo̱k ko̱r bɛ nyuur. Mi lo̱k ko̱r bɛ nyuur. Ji̱ ko̱r in la tɛ̈r ko̱r cikɛ kɛɛr kɛ lia̱a̱. Ciɛ wun pay bi li̱w wanɛ mɛ te li̱w pan kä jɛ. Cikɛ tɛɛr ɣöö lua̱k ni Gaa-jaak. Tɛɛr ni ɣöö puɔ̱nydɛ ba ji̱ kɛm ni ba kɛ näk. Kä ca dup diaal yakä ja̱r kä ba ji̱ Gambɛl näk kɛ jɛn ɛ tɛɛr kɛ. Ca luäŋ ni ram mi guic ɛ ɣöö i̱ Gaa-jiök mɔ cikɛ ben ni tiɛɛr kuɔl wun eth. I̱ te ɣöö ba ban ɣɔr na ma kä tekɛ problem bä. Problem ni ɛn jɛn ɛ. Duɔ̱ɔ̱p ca gäk puɔ̱ny business kɛn diaal bakɛ ya̱r kɛn business kɛn ko̱kɛ ji̱ Ethiopia. Kinɛ nɛn. Kɛn yio̱w ni diaal kɔn. Kɛn ŋa̱ ba business kɛn ya̱r wä. Kɛn ŋa̱ ba business kɛn. Kɛn bɛr. Ya̱r bär. A bär. Ɔ la ni business Nuɔr bär thilɛ kɛ business, thilɛ kɛ business, business kɛn yio̱w tɔk, but mɛ lɛ kɛn. Nuɔr diaal tekɛ kä larɛ, kɛn a larɛ. A wänä tiɛɛr kuɔl business ni kɛn diaal bakɛ ya̱r bi kuan diaal bakɛ kɔk bi thuk. Bi na cuc. Bi na kulɛ wun ni kɛ UN ba cɔl kä na buny ba UN jäŋ ni kɛ. So dee la ma kɛn ɛ nyan bɛn a tɛ connection kɛ self guami. Do the same thing ku cɛ mɛ a position diaal mɛ ca kan guami kɛ South Sudan. Position diaal ca kan ca kɛ thup ca kɛ ca kan. Thilɛ kɔn position dämɛ kä South Sudan. Cam kɔn ni cua kɔn Nuɛri. The same strategy jɛn bä bar bä la dɔ. Ciɛ finance, ciɛ everything all, ciɛ Minister of Justice kä Gambɛla ca kan kɛn Bär. Ɛ all the position di nhial. Ti dee yio̱w thi̱n. Ci Bär kɛ ka̱n. A jɛn the same thing. Go̱o̱r kɛn ɔ bi kɛn lat gua̱a̱m bi Nuɛr bi kulɛ cuc. Go̱o̱r kɛn ɔ bi kɔn cuc kɛ Nuɛr bi kɔn thil mi lät kɔn. A jɛn the same thing strategy lat kɛ Junub, a jɛn the same strategy go̱o̱r bar ɔ bɛ lat Gambɛla. Gua̱a̱mɛ kä Gambɛla te cin ciɛ Nuɛr ciɛ ka jak rɔ. Kɛ kɛn dut kɔn diaal do Nuɛr da̱ŋ ŋuan diaal. Kɛn a thin ɔ Gambɛla. Okay, nɛmɛ ciɛ easy case. Ciɛ nɛmɛ ciɛ ko̱r ka jak rɔ kiɛn. Ku raan kɔn diaal. Ko̱r ka jak rɔ. A bi lar ɣöö ko̱r ka jak ya kä ku duɔth kɛ kac ni kac ca lar kɛ dhɔl. Ɣöö ciɛ ko̱r ka jak. Kɔn i̱ diaal te juɔth bakɛ naŋ wä nith. Mɛ ram mi go̱r wa di̱t mi dee wä jek yo̱w. Mɛn business kun diaal. Mɛn kuɛn cam kɛ. Ɛ kɛn a lar ɛ wä na tiɛɛr kol ba jek ni kɛ. Ko bär dup gak. Mä dee diɛn min ɛn dee thiec mi di mat thi̱n ɛ duŋ gaat ɣɔl tuut. Tëë mi dee lat kɛ duŋ tuut inɛn. Ala Thomas Tut. Tut. Ala Thomas Tut lat ɛn ɣöö jɛn duŋ kuäärä. Jɛn duŋ kuäärä mi a lat mi ɛ mak ɛ thiec mi daan kɛn ɛ duŋ kɛm jɔak piny duk ɛmɔ. My second question kɛm piny duk ɛmɔ dee shut down. Then Nuɛri diaal däk ɛ ben kui̱c ɛmɛ. Kɛm mɔ dee gäk. Kɛ kɛm mɔ dee ji̱ kɛ lɛ kɛn ɛ cuc ɛlɔ̱ŋ ci mɛ a duɔ̱p gäk ni thram bok däm tɛm go̱o̱r ben. Ba lɛ kɔn jur nak kɛ yio̱w. Kiɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ case kiɛ kɛ ma ku moc nak yio̱w ba kulɛ nööŋ ba raan kulɛ nööŋ kɛ Gambɛla kɛ yio̱w. Kiɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ case dɔ̱ŋ go̱o̱ri ji̱ kɛ emergencies tëë mi go̱o̱ri piny bä mi ci bi ben kä Gambɛla bi cuc. Jɛn ta̱a̱ nan ti na thi̱n mi cɛ lɛ guiy yio̱w cɛ thil way out bi na kulɛ jal kɛ ciök kɛ jal ciökni bi na jal ciök bi na jal kɛ ciök ki dɔ̱ŋ bi na luk dee duɔ̱p ba na näk dee duɔ̱p. Piny duk mɔ bikɛ concern ɛlɔ̱ŋ. A jɛn kuay la jiök ɛ man bikɛ concern ɛlɔ̱ŋ jɛn piny duk. Ko piny duk ti dup ni ŋuan ni cuc Nuɛri kɔn ti thi̱n ti tekɛ thi̱n. Mɛ dɔ̱ŋ dee kɛ bɛ mak kɛ rɛɛ gua̱a̱m mi nanɛ. Nanɛ ko ti rɛɛ kɛn gua̱a̱m mi buny tɔ̱ŋ ni thɔŋ mi du kɛn wi̱i̱ lɛ kɔn liŋ na wi̱i̱ bi kul ben dɔ̱ŋ ca na käthɛru ca na näk. Ji̱ piny duk kɛ ni di cuc ɛlɔ̱ŋ. Ni la dɔ̱ŋ mɔ mi thil mi wal piny duk gua̱a̱m ni ɛn ciɛn ɛ ben live gua̱a̱m bɛ ruac. Ɛ kui̱ kɛ ta̱a̱ na nak na. Ɛ Bär ko Bär ɛ nyieth ko thieŋ na kɛ mi an mi kɛ ran näk ba ran dhil näk. The same thing, that's it. Ko jɛn ɛ go̱o̱r kɛnɛ. Kɛ kui̱ Tut mi thiec duŋ Tut. Okay, go ahead. Mi thiec mi di lat ŋuan nyɔk ɛ cuŋ. Kui̱ Tut ji̱ lar kui̱ Tut. Ku puɔ̱ny ram kɛl kä deputy kä military thɔŋ mi rol buny. Thɔŋ mi la kä military kɛ liw. Mi lunu ni jɛn puɔ̱ny thɛrɛ raay wä dä ti Gambɛla dä bä lat. Ko nɛy ti kɔn la kua̱r ti la nɛy ti kɔn la kua̱r Gambɛla pa̱nykiɛn kɛ kɛ nɛy ti rɔ liŋ kä nyɛ bär lo̱k pi̱i̱th. Jɛn bɛ ŋu luäŋ puɔ̱nynɛ. Kä Tut ŋäc jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ lär kä dee thɔŋ mi rol buny kɛ li̱w. Ama la nööŋ ɛmɔ te ba bandal kä pi̱i̱th mi thilɛ luaŋ thi̱n luaŋdɛ ŋu. Ko ŋäc kɔn ti ti cakɛ gɔ̱r. Ɛn cakɛ gɔ̱r ti diaal tini. Thilɛ mi kuacä. Tut lät kä deputy thɔŋ mi thil mi dee wä nööŋ ɣöö jɛn bɛ te access i̱ bɛ pi̱i̱th bɛ lɛl wanɛ mɛ kä kän nyɛ bär naan kän ɛ nhɔk. Bɛ ɛ pi̱i̱th ɛ pi̱c. Nuɔ̱ɔ̱ri pa̱nykiɛn na̱k ni kɛ kä Gambɛlɛ. Kuak lɛ jiök i̱ nhɔk ɛ pi̱i̱th nɛy lɛ kɔn ɛ na̱k na. Kual mɔc ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ruac mɔ guic ɛ thuɔk pi̱c. Ko ciek bär naan. Ɛ kɛn ni kuäär ni kɛ luaar ruɔ̱n jäl dualɛ jɛ. Ko tëëkɛ rac dee kɛ luaar ruɔ̱n jäl dee woc bä kä jɛ bä. Ɛ jɛn ca lar wi̱c jiök gilɛ kɛ luaar ruɔ̱n jäl ba woc ba nööŋ ni nɛy ti maar kɛ bär. Kinɛ nɛn tääm. Pi̱th naan lat dee lar ɣöö pi̱th naan lat kɛ Tut cɛ bi lät ciɛ pi̱th. Ɛ jɛn ɣöö ŋuak cakɛ lat kɛ inɔnɔ but bi kɛn liŋ ɛ bär ɛn ɣöö cikɛ wä yiɛny ni a buɔl ɛn in i̱ ci nuääri ku dual i̱ ca lar ɛ ɣöö i̱ ci nuääri luɔc jɔk i̱ nuääri dual. So min te ni in thi̱n. Mɛn bä la ni ɛ wanɛ mɛ cäŋ bä wä la video gölä. Thilɛ ko̱r mi ba la nyɔk duɔl nyɔk duɔl kɛ jɛ i̱ bi nɛy ti ti juɔth nɛy ti yɔrɔ jäk nɛy ti cuɔp kɛ 1000 bikɛ lat in lat. Ko bär kɔn dee yu jiök gaat duany pa̱nykiɛn. La nyieenyɛ rɛth nhiali kä nyieenyɛ däbap ni. Min ɛ ka̱ŋ ma kanɛ a lar ɛ ɣöö ko̱r mi lon ɣöö nyieenyɛ na cio̱kiɛn baaŋ. Ɛ yieen ni pa̱ny nath ɛ thilɛ däbap thilɛ rɛth nhial la cɔl ɛ mi̱eth ŋuaar. Ko̱r bär naan mi̱eth ŋuaar. Nɛy ti 200, 300 kä rɔɔdiɛn tuɔɔk kɛn. Ciɛ ko̱r ɛ mi̱eth ŋuaar ni jɛn. Ko̱r mi thil rɛth nhial mi duɔ̱c na mac kɛ däbap ni ti wi̱et kɛ na. Ɛ ko̱r mi thäk thäk ɛlɔ̱ŋ, very easy ɛlɔ̱ŋ, mi̱eth ŋuaar ni jɛn. Thilɛ mi te thi̱n. Ciɛ ko̱r. Ɛ jɛn ɣöö dee lar ji̱ ɣöö ɛ kuan ɛ käp ɛ cɛk. Ɛ ko̱r la cär mi ɛ lep kiɛ dhia̱a̱t. Biɛ nɛɛni piny wurɛ a lar ji̱ wurɛ. Wuni kɔ da̱a̱ bi ŋuan ti buɔ̱m buɔ̱m ni a näŋ. Wuni kɔ ti buɔ̱m buɔ̱m ni a näŋ ni a lar ji̱ gɔaa. Bar bɛ wiee nɛ. A lar ji̱ thɔk. Ciɛn dhɔl kɛ mɛ la ruacni kɛn baŋ ɛn ta̱a̱ kɛ nɛy ti lun ɣöö ti tɛɛr kɛ ko̱r ti la̱tdɛ kɛ kɛɛl. Ŋa̱c ɛ ɣöö dee kɛ jiök mi ta̱a̱ mi gɔaa. Dee kɛ jiɛɛn dee bär ɣöö näk kɛ kɛn. I don't give a fuck. Rol buny cɛ cieŋ thi̱n, ɛn diel thi̱n, cɛ gɔ̱a̱r thi̱n, thuɔ̱k kä Gambɛl ti ci ti ti yɛn thany college. Ɛn citizen kä Ethiopia kä Gambɛl. Kä ma däp dee ŋuɔr thin mi wa thin dee nyɔk, ma däp dee nyɔk kä ma nyɔk. Employment dee nyɔk kä ma nyɔk. Ruacɛ la gat Gambɛl puɔ̱ny. Ɛn bär pa̱nykiɛn a ɣöö mi yarkɛ na yarkɛ nuäär nakä nuäär kun ɣöl te dhɔŋ dhɔŋ cir kɛ det bi kɛn ɛn ɛn meny nɛ mɛ a lar ji̱ gɔaa. Thilɛ ko̱r mi nyɔak ɛ duɔl nyɔk. Ni ɛ dhɔl bi ku liep tëë ko̱ kän jiɛn bi liep ɛ New Year ko̱ dɔ̱ŋ dee bär ben. Mi wee wä ciɛ ɣɔw tɛɛŋ ɛ gɔaa yɛ tɛɛŋ ɛ gɔaa. Lun ɣöö bikɛ loc jɔk mi wä loc jɔk ben diɛn ɛ nyɔk thar ram mi lar kɛ lär. Thar ram mi lar kɛ lär wärɛ. A jɛ la liŋ te mi cual gaŋ dɔɔr kiir kɛ gaŋ dɔɔr kiir gaŋ ni dɔɔr lɛt jɔɔt dhɔɔl tɔ ca rɔ kɛ lät kɛ voluntarily. Cikɛ gaat kɛn ba̱ny piny caŋ ni dɔɔr bikɛ niɛn walɔ bikɛ niɛn guam ɛn ɛn. Bä te bi kɛn nɛn a lat yi thɔk. Cikɛ ji̱ Gambɛl kɛn dhɔt ciɛ kɔn nɛy ti kɔn te nɛn wi̱i̱ ca̱c ni kä Gambɛl kɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn nɛy ti̱ni. Ti lun ti te ri ciɛ ni kɛn ja̱rkɛ business ni kɛn kä ba gaat kɛn män kɛn bäkɛ yio̱w bi no̱o̱ŋ Gambɛl bä rɔ bi ko̱k bi̱i̱n ba bä näk rɛ duɔ̱p. Cia nɛy ti kulɛ gat gat bɛl ɛ ya näk ŋäc luɔt mɛ ya näk. Gat gat bɛl ɛ ya näk ran secure mɛ dan mɛ ya näk. Gat guan tu Thomas Sut. A jɛn gat in nhɔk kɛn biɛm, gat in nhɔk kɛn biɛm jɛn tɛmɛ official Gambɛl kuany mɛ cɛ lar man yirɛ liak bɛ nyɔr nyɔr luɔc wä ni official Gambɛl ikɛn jɛrɛ ni yɛ tɔk. Dhor ikɛn kɔn yok a wä ran cian bi jek dhɔr bɛ jiɛn. Kä wun bur a jɛ wä tëk mi tëk tëk ni wä ti lɛn mi jiɛk mi na wä lar wä ni mi jiɛk. Kä a lar ji̱ gɔaa gat gat bɛl. Cikɛ ni dee dee ni mɔ jak in nyin jɛn wä. Ŋa mɔ go̱o̱r ti dial di go̱o̱r bi wä thum ni ko̱r. Thilɛ solution, no solution. Ciɛ job lɛ ni di kɔn, kɔn la job lɛ ni di kɔn te kiam te ke kul wan kul tu ŋuɛn di kɔn nyur kɛn ban. Nɛ mɛ can kɛ. Ma ran ci bɛ lim yɛ ben, you go and find him. Bi wi̱c dan ti thin bi kul secure. Okay. Go̱r ba nyuɔn kɛ mi lual ci a bɔl mi kin jiɛn ikɛ bar ka bɔl kan a bɔl kan a pec kɛ liw yɛn mi duɔth ka bɔl. A jɛn a go̱r kɛn ɛn mɔ. A jɛn kɛn ben wä kɛn a näk. But bar tekɛ unity. Mɛn yɛ kɔn banɛ tekɛ unity. Ko̱r mɛ ca kɛc. Yeah. Yu ko̱r mɛ ca kɛc. Ko̱r ikɛ na näk yɛ. A ji̱ Africa ilan wä yɛn ji̱ America jakɛ ni kɛ yio̱w lɛl ŋunu. Okay, thilɛ jɛ. Ci kɛn a kɛc kɛ yɛ kɛ rɔ mat bä kɛ jaŋ. Kɛ moc jaŋ kɛ mec. Kɛ moc nɛ kiɛn kɛ mec kɛ kɛn tekɛ yio̱w. Mɛn dɔ̱diɛn mɛn dee lat mɛn dɔ̱diɛn. Ji̱ bi nyuur na baŋ te dori bi na de thin te bar bɛ ben. Bar bɛ de lo gor bɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ala bär pua̱nykiɛn duɔ̱ɔ̱pdiɛn lɛpɛ kukɛ lɛ ja̱l lät business ni kiɛn kua duɔ̱ɔ̱pdan lɛ gäk ruac ɛmɔ bee di. Dupkiɛn jälkɛ lät business ni kiɛn ca duɔ̱ɔ̱pdan kulɛ gäk kula kuny ŋuan mi täätdi. Ti̱n nɛn. Ala ɣöö kɛn nuɔ̱ɔ̱ri caŋ kɛ ala ɣöö cär mëë ba tuk ala refugees pic bikɛ jiɛn run rol buny ŋa cäp mɔ cäp mɔ. Nɛy ti kɔn la kua̱r kɔak rɔɔdiɛn ba ŋä woc ba ŋä woc. Ruac mi dɔ̱diɛn ɛnɔmɔ. Mi ji̱n kuäär Gambɛl lo̱k ɣöö lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko ɛn mɛ ɛn kuäär te mɛ dee ruac kɛ wut mi ci kɔn ruac kä video ruac kä parliament. Wut mɔ puɔ̱nyɛ wut mɔ. Dɔ̱ŋ kuac mɛ wut dhol thieen ni wut mɔ dee kuany la kuäär wut mɔ wut mɔ bum lɔŋ. Ruac ni kuäär. Yeah. Gat mi car nɛnɛ la no̱o̱ŋ ɛ pet bok te kuac ciötdɛ. Ko kɔn puɔ̱n go̱r kɔn kuäär thil PhD mi go̱r kɔn wun mi ruacɛ bum. Gat mɔ kuac mi dhol thieen kɛ dhol cieŋ. Dhol mi gɔaa lɔŋ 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 ruacɛ bum lɔŋ lɔŋ. Gat mɔ wun mi ci dee linɛ. So min te ni thin te nier mi lar ji̱ te min te lar ji̱. Thilɛ ko̱r nyuak lo̱ŋ nyɔk te ni cɔal kɛ ruac mi dɔŋ nɔmɔ. Ruac mi dɔŋ nɔmɔ. Ram mi ku ruac kɛ la video kua dhial lat mi go̱o̱r kɛ nɔmɔ. I know my plan ŋa̱cä mi nɛy lat. Ko bär a cɛ kɛn a kä lar ɣöö i̱ te ŋa̱t ko ya kat mi dhɔl wä däŋ ni te. Cikɛ dhɔl wä näk thi̱n mi ki̱n ɛ ŋa̱c. Dhɔl ɛn bä ɛn thɔŋ nɔ ka duany ci na wä duɔth thi̱n. Ɛn thɔŋ mi ni dhɔl te bä ni wä bur bi ci run a dhɔ duɔth thi̱n. Ko bär kɛ na wä wi̱i̱ mɛ ŋa̱n. Ɛ ɣöö mëë luäk na PK ni ɣöö puɔ̱nynɛ, jiath puɔ̱ny ba kulɛ kɛɛr kɛ PK nɛnɛ. Bi raan kulɛ pɛɛn. Jɛn luäk na jɛn dɔk. Ya kat ɛ bumɛ tet ca mal a dakä. Bumɛ tet. Kä yi dhɔl däk ɛ guɔm ni ti wänɛ ria cuap. Ya kat ɛ very, very worse. Mi la ti̱i̱k i̱ täŋ wal. Jɛn wec mi jiäk ɛlɔ̱ŋ bä. Kɛn mi cual ma lual kɛ ma kär. Kɛ wi̱i̱di jiäk bä. Ta̱a̱ däk ɛ a da̱ŋ ni piny. So min te ni ɛn thi̱n, thilɛ ko̱r nyuak ɛ duɔl ɛ nyɔk kä ba lar ɛ nyɔk kä te ɣöö i̱ kɔn i̱ banɛ ŋulel. Ca nyɔk ɛ duɔl ɛ nyɔk ko̱ jɛ la ŋuak bɛ yɛr. Ba cap di jek mäcni ba cuath ɣɔw. Ŋuak cuath ɣɔw puɔ̱nynɛ ɛ ba cuath bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Dee lar ni ɛ kɔn gaat duan tëë ni ɛ gɔw ti ca näk ti kɛn ɛ cuɔl ni ɛ gat bɛl, Tur jiäk ɛ a näk. Mëë raan security mëë wa näk ɛ jiäk. Nakä jɛ näk ji̱ security mëë lät wut ɛ cuɔl i̱ ŋa̱t ɛ thäŋ kuey kä nɛy col. Bakɛ jɛ näk bär i̱ copkɛ 5000. Bakɛ jɛ col nɛy di 5000 a lat ji̱ ruac ɛmɛ. Ram mi liŋ ɛ lo̱k yɛ ciɛ dhia̱a̱k biɛ nɛɛni piny, biɛ nɛɛni piny a lat i̱ thok. Cikɛ na dhɔl ɔm bär cukɛ dhol näk. Cukɛ dhol näk ji̱ rɛɛk cua no̱o̱ŋ gɔ̱ɔ̱p in yor thok cieŋ. Bi kɛn ɛ nɛɛni piny in duŋ dhol ëëdan gat gat bel tur jiök i̱ kɛn ɛ näk. Ba nɛɛni piny ɛ kɛn bɛ kɛ naŋ ni ti bi li̱w ti cop kɛ 5000 bikɛ li̱w. Bi kɛn ɛ ŋa̱c ji̱ jiäk. Ciɛ mi pal kɛ ciɛ mi duɔl kɛ ciɛ mi lo̱ŋ nakä jɛ thilɛ duɔl nyɔk ɛ duɔl nyɔk. Ni dhɔl mi wä kɛ jiɛn tharam mi luny nyɔk kä border nyɔk. No, never. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ wardan ni tekɛ Wanthɔa, tekɛ Matar, tekɛ Kankan, tekɛ Burbi kɛ rɛk. Ɛ kɛn business ni kɛn kual i̱ ja̱r. Thilɛ mi lan nɛy raan, thilɛ mi duɔl kɛ nyɔk. Thilɛ mi lan nɛy nyɔk. Puɔ̱ny Ambär puɔ̱ny kɛ ŋäc nɛy luɔt bi nɛy lɛl nɛy kɔ diaal ya ciɛ ya näk. Te ya näk plan nɛy bä ŋuan ya näk bakɛ col ɛ kok ɛ kok ɛ kok ɛ kok ɛ kok ɛ kok. Bi kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa näk ɛ nak ɛ gat gat bɛl. Tur jiäk ɛ ya näk. Wur a lat i̱ gɔaa wur bär wur bɛ kɛ naŋ nɛy di 5000 bi li̱w lat i̱ thok. Kɛ wur la i̱ luɔth kɛ mi lat. Ɛn wut ruacɛ ci ɛn wut mi ruac ni jɛn kɛ waak kɛ nɛy diaal a waak ruac kɛ waak kɛ raamni. Ɛn ŋa̱c ɛ ta̱a̱ kɛ na ti la̱tdɛ kɛ kɛɛl. Thilɛ mi go̱o̱r kɛ nyɔk kä border nyɔk ba duɔl ban duɔl thil mi duɔl kɛ nyɔk. Ɛ täämɛ mi wa ruɔ̱n ri̱t ɛn dhɔl bikɛ jiɛɛn bikɛ luɔc jɔk kɛ nyɔk. Mi wä situation wä pal piny but bärɛ kɛn ŋäcɛ gɔaa pi̱c pi̱c mecnɛ mɛ lacɛ. Lacɛ ko̱k mɛ dee kɛ pen lac thilɛ. Ni kɔn dee ni tëk di. Tëk ni tëk ni ci muɔ̱n na. Guici ni wun a muɔ̱n na ni mi ti wä tëk nuɔ̱ɔ̱ri ti nak ɛn thɔŋ mi irun ni run ni run mi thil ciɛ. Ɛmɛ tëë ri nɔm. Ɛ jɛ ruacdɛ nɔmɔ dee jiök ni ji̱ cu diɛɛr kɛn nɛy diaal ba col kulu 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 nɛy diaal ya näk kä ba̱nh ba col. Kɛn bär a buɔp ba päl ba cuath kɛ cäŋ dee dɛɛr ɛŋ mi wä ben a dikden mi yieth ɛ dhɔl. Kɛ ɣöö dhɔl a yieth kɛn kɛ däbap ni kɛ riɛn nhial. Tha nyieth in kɛn kɛ riɛn nhial da̱a̱ dik mi thil rot ba mec kɛ diaal mi wä rɔ yil. I̱ ba moc kɛ yio̱w i̱ ba bar ɣɔr cɛ lac ɛ thuɔ̱k mec kɛ diaal ba kɛ naŋ kulu fi kɛɛni kɛ diaal. Ŋäc kɛnɛ ɛn buny cäŋ ɛ ko̱r ɛ tɛɛr i̱ täŋ. Mëë ci dhɔl mëë luakä dhol ciɛ rɛŋ puɔ̱nykiɛn. Mëë dhɔl kɛ bɛ yuan mac nɛ wäl bä däk cua näk nhiam a dik ɛn tɛm rac nɛ kä cua juɔc. A dik la kɔl rɔ la yiɛth ni mac piny guic na. Mi lun ɣöö ram mi rɔ yil kɛ bar mëë ni mɛ bi rɔ yil biɛ ɣɔr biɛ nɛɛni piny. Ɣɔth wa ɛn Gambɛl puɔ̱nɛ ba no̱o̱ŋ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛn ram mi wa jek ɣɔr bär ba ji̱ näk. Ba ji̱ gɛn dɔɔn ɛ jɛn mi nuɔ̱ɔ̱ri lään. Rol buny ŋa̱c jɛ thil security mi te thi̱n la nak naath na gɛt wec ɛŋ ira näk tɔ ba ji̱ gɛn run dhiec ba ji̱ lony. Kɛ mi te yio̱w thi̱n ba ji̱ lony thil mi te thi̱n mi dee na yak jɛ. Ber bik la jɛ mecni a lar i̱ thok. Ɛ jɛ latdɛ latdɛ ni jɛ latdɛ ni ɣöö security kä nuɔ̱ɔ̱r ɛ gat nuɔ̱ɔ̱r ca näk. Bi lɔc nath ɛ täämɛ ci na mi̱th rol titin. Ni ɛ gaat jak ɛ yio̱w ŋuan ca kɛ yuɔr piny ɛlɔ̱ŋ cikɛ yuɔr ɛlɔ̱ŋ ɛ yio̱w ŋuan ca yio̱w diaal yuɔr piny. Mi lun ɣöö ni ɛ dhɔl i̱ kɛn ɛ lat ɣöö kɛn mi̱th gaat jak. Thilɛ kuäniɛn mi dak. Cikɛ na nyuɔ̱ɔ̱r i̱ gɔaa ni kɛ pek dee pa̱ny thilɛ mi la riɛk nɛ mɛ yɛr kua̱r Gambɛl. Bat ɣöö yɛn kua̱r Gambɛl ram mi jɛn i̱ kuäär right now mɛ cuäär ba i̱ woc ci bi te kuäärä. Kɛ ɣöö Gambɛl mi ciɛ dhɔr ram kɛl ciɛ dhɔr Gaa-jaak ciɛ dhɔr Gaa-jiök rɔ. Tekɛ thi̱n mäni nuäärä kɔ̱kiɛn. Ɛ riɛkdan kɛl i̱ kɔn nuäärä. Mi la liŋ puɔ̱nynɛ kɛ wuɔr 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 puɔ̱nynɛ wuɔr wuɔr ram kɛl jɛ la ko̱r tɛɛr kɔɔr. Ɛn wut ɛmɔ guic jiɛ ŋi̱c yɛn te diaal ɛ la̱t cakɛ la̱t. Mäni tha̱a̱ŋ wun in ti liŋ i̱ li̱w länɛ kɛl. Ɛ tɛmɛ na gat dee Peter. La̱t kɔ kɛl ti ŋuan cakɛ la̱t. Puɔl tek mi cuɔth thi̱n mi ciɛ nɛn ɛ cuɔth thi̱n puɔl tek mɛ thilɛ jɛn mal ciɛ nɛn ram la bi ruany ɛn wak wak mi ciɛ nɛn ɛ ciɛ nɛn ji̱i̱dɛ ti lia̱a̱ ji̱i̱dɛ. Wurɛ nyieth wurɛ a lat yi thuɔk. Ya jɛn biɛ kulɛ nɛn pay diɔk biɛ kulɛ nɛn ji̱n wurɛ mɛ bi tok dɔl nɛn bi tok dɔl. A lat yi thuɔk. Thilɛ pay, thilɛ pay dɔŋ ba lip, thilɛ pay dɔŋ ba lip. Bar ji̱n wä ca kuar ca dee bɛl kuar ikɛn a dee pen wä na nyi ji̱n na ni tuɔk ni mi dan mi jiök kuɛ ran ni di ni Riɛk Macar wä kɔn na nyi duŋ jaŋ mɛ go̱o̱r ni ko̱r cu kul wä tëk a mal. Mal ɛ mal ɛ a liɛp kɛ mal tɛmɛ ji̱n ŋuɔ̱t na jɔk yɛn tɛmɛ ciɛ duŋ South Sudan mi dan mi ci nar a mat ci nar a mat nɛ jɛ thil ni wä ri ti kui̱ ti jaŋ ni mi tɛmɛ ci thuɔk ci tekɛ pɛk mi nak nak na yɛn dee ci te pɛk. The same thing ca Gatluak Ruɔ̱n ca bɛl cɛn wut a Gatluak Ruɔ̱n, I don't know. Wut cieŋ anɛ, wut cieŋ anɛ thil mɛ riɛk kɛn na pen wä na nyiŋ kɛ bɛr kɛn na pen wä na wä na gaŋ kɛ bɛr. Gatluak Ruɔ̱n ca bɛl. Nɛy den bɛl kɛ i̱ ciötkiɛn ben raar kä ya lat kɛ nɛy diaal kä Gambɛl ŋa̱cä kɛ kɛ ruac a dhɔl kɔn. Ti la te rɛy Gambɛl tin kua do̱r in la yin ŋa̱c kɛn diaal mɛn dhɔl te thar pam te ram mi kän kɛn puɔn kɛn diaal tekɛ la video ŋuam. Ti la kam information. So nɛy de kɔn ba ciötkiɛn cakɛ mɛn cin pan ciak liŋ nɛy tɔn pa̱nykiɛn. Lun ɣöö gat cual ma bär ko̱o̱r ran security. Mi lun ɣöö cɛ nɛy kiɛn jiök ɣöö cua ko̱o̱r tɛr. Lun ɣöö gat cual i̱ Dua̱a̱c Gatkuɔth cɛ nɛy kiɛn jiök cua ko̱o̱r tɛr. Ruec Gatkuɔth ca yio̱w ka̱mɛ nyɛ bär mi naan. Ca gök ca moc kɛ yio̱w ca ko̱r ca däk kɛ dho̱l kɛn jɔɔtdä kä. Kɛ dho̱l kɛn ciɛ wä kɛɛl kɛ dho̱l ka jiök kɛ dho̱l kɛn wä luny jɔk kɛ däk kɛ jiɛth thɛ wä kui̱. So Gatluak Ruɔ̱n thilɛ mi te thilɛ thok thi̱n. Gatluak Ruɔ̱n tëëkɛ credit cieŋ bɛ jiɛn kuäär yäŋ ba woc thilɛ mi la mi bɛlɛ a lat i̱ thuɔ̱k. Nɛy de kɔn in te rik kɛn thi̱n mi liŋ wut cual Ruec Gatkuɔth ɛ ɣöö cɛ biɛt cɛ wä la video. Ŋäc jɛ ɣöö cɛ tetdɛ la thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ kuɛn nyɛn bär. Kä gat nyal bär. So Ruec Gatkuɔth riɛk ɛmɛ tëëkɛ jɛ but bɛ nɛɛni piny ɛ gɔaa. Ɔ tëëlɛ täämɛ cɛ tööl ɔ tëëlɛ bɛ däŋ ni jɛ bɛ kɔaŋ ni jɛ a lat i̱ thuɔ̱k. Human being. Gua̱a̱n ɣöö mi lät na mi jiök ba nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r ŋut i̱ tëk. Kɔn nɛy ni ŋuan ni Gambɛl yet dee pal Ruec Gatkuɔth. Kuɔn wä destroy. Ala wä tëëk ɛ liŋ nyam cuɔl ɛl mi ti wumɔt. Ca yur ŋuan ka̱m raar ti no̱o̱ŋ South Sudan. Ca wut cuɔl i̱ ŋa̱t i̱ wut cuɔl Luel Kuoth kɛ Luel Kuoth lär kɛl ka ni kiɛr ran thäl pä. Jɛn dee ko̱r. So thil mi la bɛl kä ŋa̱t, thil mi bɛl kä Gatluak Ruɔ̱n, thil mi naŋ thi̱n mɛ. Gatluak Ruɔ̱n mi gɔaa kɛ jɛ kärɔ mat kɛl ɛ bär kɛl. Kɛ nyuurɛ nyuur in duɔlɛ. So cɛ ko̱r cɛ na pal adiɛn. Kumɛ buny puɔ̱nynɛ la pyrɔl in a pal ko̱r. Ama pän kɔn ko̱r ama go̱o̱r kɔn. Kɛ kɛn i̱ ti̱ni cɛ yɛ lat i̱ti ca kɛ lat bä ni wä nɔŋ ci liŋ media ŋäci kɛ. So jɛn wä thɛ ram mi bɛl kɛ. Ɛ wä ram mi guic ɛ tɛ kuäär tɛm right now cum rɔ mi ni gɔaa. Kä mi tëë ciekdu mi yɛn amuɔ̱ŋ kä ji̱n kuäär make sure bɛ da̱k kɛ pay rɛw mɛ cia bi nyɔk ɛ tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱k kɛl nyɔk. Cieŋ la wee jek kä ɣöö i̱ ji̱n kuäär ba make sure lɛ cin cim riam nɛy kɛ däk ba kɛ näk ɛn bär. Lat i̱ ji̱ thuɔ̱k. No matter what. A ko̱r mi a duɔl thar ram mi cual kɛ nyɔk ba cɔl i̱ bia duɔl ɛ nyɔk ko̱ cia duɔl kul duɔl di kɛ ko̱r pak di thar ram mi cual kɛ nyɔk no more. Bär. Bär thil dabab thil riɛn nhial kä ŋa̱a̱n pa̱nykiɛn tekɛ luɔt, tekɛ luɔt bär thil dabab thil riɛn nhial kä bär tekɛ luɔt. Ciɛ nɛy di Kuoth kät cua bär pa̱r ja̱th kɛ run ŋuan. Wärɛ ala dee kɛɛl. Mɛ tëë mi di lar yɛn jɛn bä jiɛn. God, thank you kuäär ci lɔcdä tɛth. Happy New Year to you. To you too. Continue, continue mɛ lɛri bi Kuoth Nhial bɛ ipuɔth gɔaa. Jɛn ɛn jɛn ci gɔaa, ci gɔaa ba ya. Ɛn jɛn gɔaa ya. Ɛn jɛn. Koro gak raar. Koro gak raar ko lat a no̱o̱ŋ no̱o̱ŋ dee lɛr. Ɛ jɛn ɛn bia tekɛ mal. Thil mi di̱i̱t bä lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn jɔw lat ɛ ɣöö kɛn ɛ ɣöö this time. Pal yɛn ji̱ Gambɛl la ruac wak wak baŋ ca nɔŋ wak wak kɛ ɣöö jɛn. Ciɛ yɛn ji̱ Gambɛl la ji̱ Gambɛl tin cäŋ riɛk Gambɛl riɛk ɛmɛ riɛkdan kɛɛliw. Ɛ kɛn ɛn tiɛɛr gol ɛ bä kan kan. Ɛ bä kä muɔ̱ɔ̱n ɛ bä kä bur biey ɛ bä wunith ɛ bä ni wan thua ɛ bä ni alar. Kɛn i̱ diaal a jiɛn a ba̱n la nak ɛ bär. Ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r gaa jaak rɔ. Ɛ ko̱r an kɔn i̱ diaal a buny ca buɔt rɔ ran ya gäk. Buɔt rɔ rin kuɔl ɛ lät. Ca yɛ ka̱m ko̱r ɛ buɔ̱ny i̱ yiëëth. Ama cia yiëëth na thɔl yɛn ko̱r yɛn. Kɛn kua̱rkun yarkɛ ko̱r kɛn this time. Bi raan ɛ kuäär kiɛ cɛ bia kuäär kä bɛ jɔɔc ɣöö rol buny mi tëë nɛy ti lun ɣöö iɛ kɛn iɛ wecdiɛn kärɔɔdiɛn ɛ ci tha̱a̱ŋ nath thi̱n bɛ jɔɔc this time. We will use political violence. I'm telling you this. This is not threat. We joke, Gil, be prepared. The dry season is coming right now. That is no joke. The war is still going on. Don't relax. Anaŋ baŋ bär ben run baŋ bär bia lac a walɛ. My responsibility, I will put it on this issue. An jɛn bia tɛm man bye. A wak store kɛ gak store. Happy New Year. Bye.